tous les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube. Donc voilà, je voulais faire une petite présentation vu que ça faisait un moment que je n'ai pas repris des vidéos. Donc je voulais refaire une petite vidéo vu que comme vous voyez derrière ma moto elle est en carence. Parce que je vais vous raconter l'anecdote qu'il y a eu lors de mon dernier roulage. Et je vais vous raconter ça dans la vidéo. Et là, comme vous voyez, la moto elle est nue, hein. Je la remonte demain, maintenant, si tout va bien. Elle sera remontée demain. Je vais faire, après, je vous ferai une petite vidéo lors de la fin du remontage de la moto. Donc, il y a le moteur, comme vous voyez, je l'ai refait, hein. J'ai pas eu le choix de le refaire. Après, ça va, c'est pas non plus trop grave. Il y a plus de peur que de mal. Donc c'est déjà pas mal. Donc lors de mon dernier roulage, j'ai roulé dans des conditions boueuses. C'était très compliqué à rouler. C'est très compliqué à rouler. Donc j'avais déjà un souci de mon kick quand je démarrais la moto, j'avais du mal, il se bloquait. J'étais obligé de passer les vitesses et tout le bazar pour et avancer la moto avec une vitesse pour que je retrouve de la compression dans mon kick. Donc je savais déjà qu'il y avait un souci au niveau de là. Mais bon, j'ai continué à rouler comme ça, me dire ouais ça va le faire quoi. Ça l'a fait jusqu'à un temps. Parce que le dimanche, quand j'ai roulé le dimanche, je ne sais plus de combien, il y a un mois, et dans le milieu d'après-midi, ça a bloqué ma boîte de vitesse. Donc, vu que vu qu'il y a des pignons qui sont mis entre eux, le pas de kick et les pignons de boîte de vitesse, du coup ça a fait bloquer ma boîte de vitesse ensemble. Donc j'ai fait oh là, là c'est mort, là, le moteur il est rincé, c'est bon, je vais pas avoir le choix d'en racheter un. Donc après j'en aurais repris à nouveau, c'est pas grave. Mais ça m'aurait fait quand même chier parce qu'il faut sortir quand même un peu de sous. Donc je pensais pas je savais pas si on allait pouvoir le réparer ou pas. Mon moteur qui est à côté de moi. Donc si, on a pu le réparer. Je remercie Nicolas de Neubeck Park de m'avoir refait mon moteur. Il n'y a plus qu'à le remonter dans la moto et la remettre en route. Voir si tout marche bien. Et je vous ferai une vidéo en détail quand je vous referai une autre vidéo à ce sujet-là. Donc le problème c'est quoi? Je vous ai dit le problème, mais comment? Du coup voilà, il m'a refait. Du coup il a démonté le moteur. Il a ouvert tout le côté droit où il y a le kick. Du coup il m'a changé les pignons, vu que j'avais deux pignons de cassés que je vais vous présenter dans ce sachet là. Vu que je voulais quand même garder ça pour savoir c'était quoi le souci. Du coup, je sais pas si vous allez bien voir. J'ai j'ai quand même fait ça bien parce que je vais vous présenter. Ouais, je sais pas si on va voir. C'est quand même ah, là, non, c'est quand même bien rincé, hein. Le pignon sont quand même bien rincés, hein. Là il est cassé, il y a un morceau qui est enlevé. Il y a même, comme vous voyez, il y a de la limaille. Alors ça aurait pu endommager le moteur, vu que ça a cassé dedans. Ça va, il n'y a pas de pièce qui est restée dedans. Et j'ai l'autre pignon, et ça me l'a frotté tout le long là. Comme vous voyez, ça a forcé, hein. Et je sais pas si on va voir dans la vidéo, mais le pignon
il est un peu de travers. C'est un peu de travers. Ça se voit, hein. Ouais, on va réussir à voir. Ouais, ça se voit. Donc voilà. C'était faire très attention quand ne pas continuer à rouler quand ça se passe, des casses comme ça. Quand il y a un pignon qui se bloque comme ça, faut arrêter, hein, parce que ça peut être plus grave que ça peut endommager plus le moteur. Comme vous voyez, il y a de la limaille dans. Bah, il y a de la limaille à aller dans l'huile et tout ça, donc ne pas continuer à rouler. Moi, j'ai pas continué à rouler, bien sûr. J'ai tout de suite arrêté. Et comme il m'a dit Nicolas, ça aurait pu être plus grave que ça. J'aurais pu comment, vu qu'il y a des petites pièces qui sont cassées, si j'aurais continué à rouler comme ça, et que ça bloquait, ça aurait bloqué ma roue et tout ça, et bah, ça aurait pu être plus grave que ça parce que ça aurait pu endommager mon moteur et puis bah il était mort. Ouais, le moteur était rincé, quoi. On a pu réparer. Je suis content, je suis satisfait du boulot. Maintenant, il n'y a plus qu'à remonter la moto et voir si ça roule correctement. Après, et puis à ce sujet-là, vu que la moto était démontée, et bah, vu que moi j'ai un souci sur cette moto, sur cette TZB XF20, ça fait 2 ans et demi que j'ai la moto et ça fait les dernières j'ai aussi fait la même chose. J'avais démonté, comment le moteur plus pour ressouder la partie là. Je sais pas si on va bien voir dans la vidéo, mais j'ai un souci moi de cadre. Donc la soudure, vu que ça fait, j'ai roulé la saison avec, et bah, la soudure elle a relâché. Du coup, vu que le moteur était cassé, bah, du coup j'ai profité pour refaire un coup de soudure au cadre. Et puis bah, ça va être reparti pour 2023. Après, je voulais aussi vous dire, ça c'est ma vieille moto, hein, c'est ma vieille moto d'entraînement. Elle va faire des compétitions en 2023, je l'espère. J'ai envie de reprendre la compète un petit peu, refaire le CNA, revoir les copains aussi au CNA, vu que ça fait quand même, ça fait 1 an cette année. Les dernières, en 2022, j'ai pas pu faire le championnat parce que bah, manque de temps, manque de temps. Du coup, je vais reprendre en 2023 le championnat de CNA, Nouvelle-Aquitaine, hein, bien sûr. Je suis motivé, hein, j'ai fait une saison d'entraînement, j'ai fait toute une année, toute cette année, je me suis quand même un peu entraîné, j'ai roulé un peu quand même. Donc pour l'année prochaine, j'ai envie de reprendre le CNA, de refaire les courses, s'il y a des courses, hein, bien sûr, bien évidemment. Mais j'ai envie de reprendre le CNA et revoir les copains au CNA. C'est pour ça que je remets un peu ma moto en état. Ben, c'est celle-là qui fera la compétition, je pense. Après, je parle pas pour l'instant de haute sujets. On va rester un peu sur cette moto pour l'instant. Pour finir la fin de 2022, on va rester sur cette moto. Je vais remonter tout ça demain. Je vais tout remonter demain. Je vais essayer de faire une vidéo du redémarrage de la moto. Et puis bah on fera comme ça, vous verrez que la moto elle remarche bien comme il faut et tout ça. De toute façon, je vais vous faire aussi, vu que je vais tout remonter demain, et puis je vais vous faire une vidéo de la remise en route de la moto. Donc je vais aussi faire une vidéo roulage, hein, bien sûr, bien évidemment. Je vais essayer de voir, pour rerouler, pour voir si tout marche bien et tout ça. À Ernée, bien sûr, vu que c'est là que je roule. Et puis voilà. J'espère que en tout cas cette vidéo d'explication et pourquoi je ne roule pas en ce moment. Ma moto elle est en carence, elle est un petit peu en carence. Bon, ça va se régler, hein. Il n'y a pas de.
Sur la Mini, c'est bien, c'est pas compliqué le démontage est pas compliqué sur une Mini qu'une de 50, hein, bien évidemment. Mais moi quand j'ai démonté, j'ai tout remis à tout à sa place, comme ça j'ai tout remis les vis bien comme il faut pour tout remonter correctement, pour rien perdre aussi. Vu que c'est bien quand vous démontez une moto comme ça et que ça reste une semaine à rien faire, bah, rassembler tous les pièces ensemble, comme moi j'ai fait. Moi j'ai mis mon moteur dans un carton, j'ai mis mon filtre avec mon moteur, comme je sais que je vais remonter. Après j'ai mis mon carbu avec mes vis de dessous, et puis mes vis de peau, j'ai mis dans une boîte, j'ai tout mis dans une boîte en fait, pour pas perdre les pièces parce que après. Et puis j'ai noté sur un papier où va, quoi va sur, à quelle place, quel endroit. Donc c'est juste, c'est juste un pour, on sait jamais, hein, ceux-là qui connaissent un peu en mécanique, qui démontent les motos, ou même des débutants qui démontent son moteur par exemple, qui a cassé son moteur, qui veut l'emmener à réparer, qui veut pas emmener la cycle, et bah juste faire attention au démontage et bien sûr au remontage, bien tout remettre comme il faut, pas se tromper non plus dans telle vis, parce que s'il faut chercher telle vis, et bah on n'a pas fini. Et puis si on perd une vis, ça fait toujours chier, même si ça se retrouve une vis, hein, bien sûr, bien évidemment. Mais au moins tout est rangé, tout est bien dans l'ordre. Et puis voilà. Et puis c'est plus facile pour remonter aussi. On se fait moins chier. On va dire ça comme ça, à ce sujet-là. On se fait moins chier. Bon, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Comme concept, hein, comme explication aussi. Hein. Je parle peut-être beaucoup dans cette vidéo, mais j'espère que ça vous a plu et que si ça vous dit, on refait des vidéos comme ça. Mais je vais trouver une solution pour mieux m'installer parce que là, je fais comme ça, mais mon support moto. J'aurais pu mettre la moto aussi dessus, mais vu qu'il y a du bordel sur mon établi, sur mon support moto, il y a toutes les pièces de la moto qui est bien rangée, donc je voulais pas tout défaire, vu que je prépare tout pour remonter tout demain. Donc voilà. Donc je vous laisse sur cette vidéo et bye.